kutela ngalo leli empeleni akhola ukuthi ngiyile okubani nabo setheni santo sosikhisi yamhlaba enothando luningi okudlula abaningi oluphekezela yize hayi ngokhosi phansi kwamama nefuthi manje ngiphethe ukushaka kusobani imaphenga namhlanje konke ukuze kushabalele sengiyabona babethina bafuthi ukuthi promise abethi bloke na uphelezele itheni sesikhulile manje sana sana kanukile ngosini ekasithathu kwezona ezokufika njalo lapha kodwa kipi ndio kwa vile ndio kwa taifa tunapeleka sasa ni kala kaiwa sasa ni shule tufanye kusoshi ikiwa unaikuwa kwa aiyo hapo tutakuja na kuja kwa sababu